2021-тәи ашықәсазы Гагра араион хҭыс бзиақәа рыла ибеиан. Ирацәан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аихьӡарақәа. Иахьатәи ҳанҵамҭаҿы ишәзеиҭаҳҳәоит урҭ рахьынтә иаҳа иалаҳкааз. Гагра араион аҿы 2021 шықәсазтәи аихьӡарақәа зегьы иреиҳаӡоуп уҳәар алшоит араион ахатәы хашәала ала ахы ныҟәнаго иахьыҟалаз. Еизаку абиуџьет аплан 910 872 мааҭ арбазҭгьы, миллиардки 166 миллион мааҭ инеиҳаны. Уи иабзоурахеит Аԥсны ашәахтәқәа рминистрра Гагратәи аҟәшеи араион ахадареи ҳәоу еиқәшәала русеицура. Абиуџьет иалҵыз ахашәала иабзоураны имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥган. Араион ахаҿра арԥшӡара аиҭакразы ашьаҟа ауаа рымҩа ахаҳә ҿыц ықәҵан. Ақалақьи араиони рымҩадуқәа жәпакы рҿы акаҭран шьҭарҵеит. Ари аус иҵегь иацҵахоит. Гагра ақалақь ӡыла еиԥҟьарада аиқәыршәара азҵаара аӡбаразы аусқәа маҷымкәа мҩаԥган. Уи аҵыхәтәанынӡа анагӡаразы аус иацҵахоит ҳәа азгәалҭеит араион ахада ихаҭыԥуаҩ Хана Гәынԥҳа. Ҳазҭалаз ашықәс ҿыц азы ихацыркхар зыхәҭоу инвестпрограмма иалагалоу Гагра ақалақь ӡыла аиқәыршәара иара иарбоу аҳәаақәа ирҭагӡаны анагӡара иоуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп, агәыӷра ду адаҳҳәалоит. Иара убас, Гагра араион аԥсшьацәа рацәаҩны изларыдыркыло ала, ақалақь ахаҿра ацқьара, агәамсам ианаамҭоу ақәгара, ари азҵаарагьы иашаҵәҟьаны акыр шықәса ажәлар ргәамҵуан, ауааԥсыра ари азҵаара иазааҭгылон. Гәнаҳазар ҟалап, ишыҟоу иашаны иазгәоумҭар, сынтәатәи ашықәс аԥхынтәи аамҭа иалагӡаны, ауааԥсырагьы ирбеит, иазааҭгылеит, ирҳәеит, шықәсқәак раԥхьа Гагра араион абиуџьет ала иаахәаз атехника абзоурала иҳаҩсыз аԥхынтәи аамҭазы акырӡа еиӷьын ари азҵаара аганахьала Гагра араион ахаҿра аҭагылазаашьа. Сынтәа ҳазҭалаз ашықәс азы, аԥхынтәи аамҭазы ари азҵаара иаҳа инарҵауланы, иаҳа ахылаԥшра аҭахоит Гагра араион ахадара ҳҿынтәи. Гагра араион ахада Иури Ҳагәышь инапынҵала араион иаҵанакуа аҵарааӡаратә хырхарҭа ахылаԥшра ҷыда аҭоуп. Гагра ақалақь аҩныҵҟа иара убас араион аҿгьы ахәыҷбаҳчақәа рҿы аҭыԥқәа рзымхара азҵаара ҵарны иқәгылоуп. 80-ҩык ахәыҷқәа аанахәлартә ахәыҷбаҳча ргылара цоит. Аплан инақәыршәаны ари ахәыҷбаҳча ԥшь-гәыԥкны иҟалоит, 80-ҩык ахәыҷқәа рҿынӡа иаднакылартә аҭагылазаашьа аиуеит. Иҳаҩсыз ашықәс азы иԥсахын ахыбра ҳазааҭгылахьеит уи азҵаара. Уажәы ҳалагоит аԥсахра аԥенџьырқәа, еиԥҟьарак ҟамлар, Анцәа имчала, ҳазҭоу ашықәс азы, 2023-тәи ашықәс иалагӡаны, абри ахәыҷбаҳча аартра ҳгәы иҭоуп, ари цхыраагӡа духоит ақалақь ауааԥсыра рзы. Гагра араион иаҵанакуа иахьа аус руеит ф-хәыҷбаҳчак. Иара убас, ҳазҭалаз ашықәс азы ихыркәшахоит, инагӡахоит ашықәс алагамҭазы, инагӡахароуп Пицундатәи ахәыҷбаҳча, акыр шықәса ҵуеит ари ахәыҷбаҳча ргылоижьҭеи, ари ахәыҷбаҳча аусуразы иҳазҳадҳамкылаӡацызт макьана, уажәы уи азҵаара ахыркәшарахь инеиуеит. Иара убас, зыӡбахә сҳәаз, Абазгаа рымҩаду ала ахәыҷбаҳча ҿыц аартра ҳгәы иҭоуп. Иахьазы Гагра араион иаҵанакуеит ахәыҷбаҳчақәа фба. Бзыԥҭатәи ахәыҷбаҳча номер 4 Аспа 123-ҩык ааӡамҭацәа амоуп. Ахәыҷқәа ԥшь-гәыԥк рыла еихшоуп, аԥыжәара рымоуп аԥсуа гәыԥқәа, урҭ хԥа ыҟоуп. Ахәыҷбаҳча аиҳабы Марина Папԥҳа лажәақәа рыла, рхыбра аремонт шамоугьы иҟалалоит џьара-џьара аиԥҟьарақәа анроуа. Урҭ зегьы рыӡбаразы араион ахадара еснагь иаҳхаҵгылоит ҳәа азгәалҭоит лара. Ҳдашьма ԥхасҭахан, адашьма ҟарҵеит уажәы, иԥхаӡа ахәыҷқәа шәыҩнашылар шәгәы иахәаратәы, уи ԥыҭк аԥара газаргьы ҟалап, аха ибзиаӡаны иҟаҵаны иҳамоуп. Аҭыӡқәа анаатәа асон ақәа анлеиуаз, убарҭ зегьы еиҿкааны иҟарҵеит, асынкылагақәа амаӡамызт, уигьы арҭеит. Ахәыҷбаҳча Аспа аҵарааӡаратә методикатә уҳәозар, еиҳарак азҿлымҳара арҭоит ҳхатәы бызшәа. Ааӡаҩцәа рҽазԥыршәоит азнеишьа ҿыцқәа рыла ахәыҷқәа аԥсшәа дырҵара. Раԥхьаӡа иргыланы ҳара хықәкы хадас иҳамоу аԥсшәа, аԥсуа бызшәа раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа дырҵара, бзиабара рылааӡара, убри ауп хықәкы хадас иҳамоу. Ҳхы иаҳархәоит еиуеиԥшым азнеишьақәа, аметодика ҿыцқәа ицәырҵуа, аиҳарак аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭаҳгоит. Избан акәзар, нас, идыруа усуп, аԥсышәала имаҷуп ацхыраагӡақәа ухы иаурхәаша, убри азыҳәан аурысшәаҟынтәи аԥсшәахь аиҭагара. 2024-тәи ашықәс азы Гагра араион иаҵанакуа ахәыҷбаҳчақәа зегьы цәарҭа ҿыцла еиқәыршәан, акҿыҩраҿы рхы иадырхәо ачанахқәа, аҵәцақәа уҳәа рхыԥхьаӡара еизырҳан. Ашықәс ҿыц азы ахәыҷбаҳчақәа рҿы џьара-џьара ахәмарра ҿыц ҭыԥқәа рзықәыргылахоит, хәмарга ҿыцла еиқәдыршәоит. Гагра араион иаҵанакуа ашколқәа ҳарзааҭгылозар, иҳаҩсыз ашықәс азы еиҳа зҭагылазаашьа цәгьаз, ақәа зкылсуаз ашколқәа рхыбқәа ԥсахын. 21-тәи ашықәс азы ихацыркын Гагра ақалақь аԥшьбатәи ашкол ахыбра аԥсахра, 22-тәи иҳаҩсыз ашықәс азы иара аҭеиҭыԥш аҭыӡқәа, адәахьтәи аҭыӡқәа рырҽеиразы, реиҿкааразы аусмҩаԥгатә нагӡан, аусмҩаԥгатә хыркәшан. Иҳаҩсыз ашықәс азы араҟа ацхыраара адгылара ҳарҭеит Гагра араион иаланхо ауааԥсыра, ашкол аушьҭымҭа. Пицундатәи актәи ашкол ахыбра аҭагылазаашьа даара иуашәшәыран, иҳаҩсыз ашықәс азы ари азҵаара хҩан, ахыбра ҿыц сынтәала ихҟьан, ихыркәшан. Сынтәа ҳазҭалаз ашықәс азы Бзыԥҭатәи аҩбатәи ашкол кыр шықәса ҵуеит ахыбра аӡы кылсуеижьҭеи, даара рҭагылазаашьа уадаҩуп араҟа ахәыҷқәа, ари ахыбра арҿыцра, аԥсахра ҳаплан иарбоуп ҳазҭалаз ашықәс азы. Алаҳаӡытәи актәи ашкол аҿы анаатә анасуаз аԥенџьырқәа даара иажәын, аҟнытәи акласстә уадақәа аӡы ахьыҩналоз ыҟан, 500 000 рзоужьны аԥенџьырқәа рыԥсахра алыршан, Пицундатәи актәи ашкол аспортзал аԥенџьырқәа аԥсахра алыршан, Бзыԥҭатәи актәи ашкол аҿы ихацыркуп, нап аркуп аспортзал аргылара. Лӡаатәи актәи абжьаратә школ 124 шықәса ахыҵуеит. Ашкол акапиталтә ремонт амаӡам, аха ақыҭа ахадара ацхыраарала, иара убас ашкол ахатәы мчқәа рыла акласстә уадақәа еиҭашьақәдыргылеит. 2024 шықәсазы Гагра араион ахадара ацхыраарала акапиталтә ремонт азун арҵаҩцәа руада, иара убас акттә зал. Арҵаҩцәа руада ипашәӡа ицырцыруа иҳарҭеит. Ҳгәыҳҽанӡамкәа ашықәс ҿыц азыҳәан абри еиԥш иҟоу аҳамҭа дуӡӡа ҳауеит ҳәагьы агәаанагара ҳамамызт. Абраҟагьы абри азал аҟны абас ипашәӡа, ишәны, исахьаны, адашьма аԥсахны, иамаз зегьы абарҭ иҽеимыз амаҭәахәқәа зегьы амхны, ирҿыцны иаҳзыҟарҵеит. Уаҳа анаҭахымкәаны агәахәара аҭыԥны иҳадҳкылоит. Гагра араион аҟны иҟоуп узеигәырӷьаша аҿар, рҵараҿы аихьӡара бзиақәа аазырԥшуа. Урҭ дыруаӡәкуп Пицундатәи актәи абжьаратә школ 11-тәи акласс аҵаҩы Лина Аиба. Лара Аҟәа ареспубликатә олимпиада данаиааи ашьҭахь, ааԥхьара лырҭеит Урыстәылатәи адырраҭара «Умники и умницы» ашҟа. Уаҟа лара аполуфинал ахь диасит. Азныказы сшәеит, агәҭынчымра сызҵысит сара абри еиԥш иҟоу апередача аҽалархәра, аҽазыҟаҵара, уи даара ицәгьоуп, иӷәӷәоуп ҳәа сгәы иаанагеит, аха аҵыхәтәаны исыдгылаз аҵаҩцәеи сышкол адиректори сыцхрааит, убри азы сарманшәалеит. Ҩымз ҵит, исырҭеит адырра, иҟало азҵаарақәа, атемақәа, убарҭ рыла сҽазыҟасҵон. Раԥхьаӡа саннеиз зегьы шәаԥырхаԥоуп ишыҟаз, аха атмосфера иҟоу даара уаршанхартә еиԥш, зегьы иҩызцәаханы ацхыраара урҭоит, зҵаарак узымдырыр, насгьы иаразнак уааигәара инатәоит, иуцхраауеит. Саргьы убри азы хәҷык сшәон, аха уахь саннеи еиҳа сҭынчхеит. Азҵаарақәа иҟоу, аиаша шәасҳәап, урҭ цәгьоуп, аха иаҳдыруазгьы ҟалеит. Адырраҭара «Умники и умницы» аполуфинал жәабран мзазы иҟалоит. Ҳара Лина илзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәеи аиааиреи. Акультура аган ҳазааҭгылозар, араҟагьы иуҳәаша маҷым. Убас 2024 шықәсазы Гагра араион абыргцәа рансамбль «Кьараз» ҳтәыла афольклортә ансамбльқәа реицлабраҿы иреиӷьу ансамбль ҳәа рыхьӡ ҳәан. Ахәыҷтәы ансамбль «Афырҭын» Урыстәыла Казань ақалақь аҿы еиҿкааз афестиваль аҟны актәи аҭыԥ агеит, иара убас Санкт-Петербург аҟны агран-при иаԥсахеит. Ансамбль «Нарҭ» акәзар, Нальчик афестиваль аҟны актәи аҭыԥ ааннакылеит. Ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа угәы иаамыхәар залшом. 2024 шықәсазы Гагра араион абиуџьет амчала ацхыраара зҭаху, агәамбзиара змоу ауаа рызҵаарақәа рыӡбеит. Иара убас ашықәс ҿыц азы аҳамҭақәа рыҭан шәҭаацәарак инареиҳаны. Гагра араион ахада инапынҵала ашықәс ҿыц азы Гагра араион иаланхо 108 ҭаацәарак, зыхныҟәгара уадаҩу аҭаацәарақәа ирыҭан знықтәи ацхыраара 10-10 нызқь мааҭ. Иара убас Гагра араион ахадара рыхьӡала ашықәс ҿыц аламҭалазы ашықәс ҿыц иазкны аҳамҭақәа рыҭан Гагра араион Цандрыԥшь иҳабланы аус зуа, зхы иамыхәо ахәыҷқәа рцентр, реабилитациатә центр ҳәа ззырҳәо, 61 ахәыҷқәа ныҟәоит иахьа убри ареабилитациатә центр ахь, иара убас Гәдоуҭатәи ареабилитациатә центр Асаркьал захьӡу. Гагра ақалақь аҩныҵҟа 172-ҩык ахәыҷқәа аҭаацәара рацәа рхыԥхьаӡараҟнытәи аҳамҭақәа рыҭа. Иара убасгьы ақалақь аҩныҵҟа еиҿкааз ашықәс ҿыц иазку аконцерт аҿы, ақәгылараҿы ақалақь ауааԥсыра, ақалақь иаланхо ахәыҷқәа рзы 800 ҳамҭа ахәыҷқәа рнапаҿы идыркын. Иҳаҩсыз ашықәс азы Гагра араион аҿы ихацыркын амцрацәа аиқәырхаратә ҟәшақәа реиҭашьақәыргылара. Убас Цандрыԥшь аҳаблаҟны ҿыц идыргылеит амцрацәаратә ҟәша ахыбра, хара имгакәа аусура иалагоит. Гагра ақалақь маҭәашәаратәи ахәҭаҿы аиҭашьақәыргылара иалагеит амцрацәара аҷаԥшьатә ҟәша ахыбра. Уи азы ахарџь ареспубликатә биуџьет аҟнытә иазоужьын. Амцрацәаратә ҟәшақәа Гагра араион азы акырӡа ицхыраагӡахоит, арыцҳара иақәшәаз ауаа ирацәаны аԥшра рықәымшәаразы. Иҳәатәуп иара убасгьы, Гагра араионтә еизара адепутатцәа 2020 шықәса анҵәамҭазы ишрыдыркылаз 2025 ашықәс араион абиуџьет. Ирыдыркылаз абиуџьет аҿы араион иахәаша ацхыраара азҭаша ахәҭажьқәа рбоуп. 2025-тәи ашықәс абиуџьет иҳадҳкылеит, иааицҵаны иуҳәозар, ареспублика ашҟа иаҳшьҭуа аҭыԥаҿ иаанхои миллиардк инареиҳаны абиуџьет. Аҭыԥантәи абиуџьет, 660 миллион мааҭ абиуџьет ҳадҳкылеит. Ари абиуџьет иахьа ҳауаажәлар рзыҳәан даараӡа угәы шьҭнахратә иҟоуп, избанзар асоциалтә зҵаарақәа абиуџьет аҿы иарбоуп, анхамҩатә зҵаарақәа рбоуп, убас иарбоуп иҵегьы азҵаарақәа ақыҭанхамҩа иазкны. Ҳбиуџьет, иахьа иҳадҳкылаз ҳбиуџьет даараӡа акраҵанакуеит, ҳауаажәлар ирыхәап ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәакала, Гагра араион аҿы 2020-тәи ашықәс азы иҟаҵоу маҷӡам, ҳаԥхьаҟагьы араион арҿиаразы аусурақәа ирыццахоит ҳәа азгәарҭоит ахадара. Гагра араион ахадара ҳусуратә план инақәыршәаны, 2022-тәи ашықәс азы ҳазхьымӡаз, 2023-тәи ашықәс азы инацҵаны анагӡара ҳгәы иҭоуп. Ҳаҭыр зқәу ауааԥсыра, гәыкала ишәыдысныҳәалоит ҳазҭалаз ашықәс ҿыц. Ари ашықәс ишәзаанагааит аихьӡара бзиақәа, инагӡахааит шәыгәҭакқәа, иҟалааит адунеи аҿы аҭынчра, иҟалааит аԥсуа ҭаацәарақәа рҿы аизҳара бзиақәа, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит. Ашықәс ҿыц азы Гагра ақалақь аныҳәа иашьашәалоу ирҩычоуп. Ашықәс ҿыц асимвол аԥсаҵла еилаарцыруеит. Жәаҳәарада, аныҳәатә гәалаҟазаара аиуразы арахь иаауеит ақалақь ауааԥсыреи асасцәеи. Аԥсаҵла иадгыланы рфотосахьақәа ҭырхуеит, инеиааиуеит, рыԥсы ршьоит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.